Saib ces kuv muab tho tawm no thaij rau koj saib. Qhov siab ces zoo nkaus hnub kuv nruas zoo nkaus yog 1 mev 18 los saum 1 mev 20 ntawd tsis nco qab zoo. Qhov loj ces thaum kuv qhov cab pes tshav los ces 1 mev 77. Tab kuv muab pub tau thaum lub caij hlais nplej los, es peb noj peb caug ntawd los no ntshe thaj tsam 1 mev 80 ntawd tsis tau nruas. Twb tej los zoo tshaj plaws li cov nyuj no ces twb co kuv xaiv los muaj nyuj sib nrau ces twb co zoo nkauj. Muaj chaw siv thiab, muab tham rau nej xwb mas khuv xim tshaj plaws li. Qhov ntev ces tsis muaj kiag los 95 nce rau 1 mev na qhov ntev ntev na. Ho tus nyuj loj siab tes taw pham nphoob no, tus nyuj mos xwb kub qhov tev los txog no xwb tseem tshuav theem no tsis tau tev no. Seb nej cov xiab huv twg xoom cai ces tuaj saib na. Tus no ces yog pub nws nrau kiag ces yog tus nyuj no ces nqi tsis yog lav 5 los li yog lav 7 lav 8 nce rau lav 10 ntawd xwb. Tam sim muaj chaw siv nyiaj tis tes tis taw dhau lam. Txawm tias yog khub khuab tau nyiaj ces ntshe tsis tso thiab no, tab mas yog cov pes khub khuab tsis tau lawm. Ib pliag kuv mam thaij tus tim liaj koj saib na. Cov nyuj nyob hauv zos ces cov nyuj mos yam ces me tas ces tsis muaj tus nrau laib na, tsis muaj tus kam tso nrau ces tsis xob li thiab mas yog muab do kiag ntawm paus twg no ces ib do, ob, peb, plaub do thiab ib nyuam noog no ces laij kiag tias yog 90 tawm ntawd. Ntab tej tawg zoo tshaj plaws. Cov nyuj no ces thaum kuv mus xaiv los nyuj sib nrau yog kuv xaiv cov zoo no los ces tus no kuv yuav 30 tawm lab los thiab ob tug no. Yuav thaum nws muaj 2 xyoos xwb kuv twb yuav 35 lab ntawd tus no. Ces kuv coj cais tshav tau 1 xyoos ntau ces kuv coj kaw tau muaj tsib rau hli ces thiaj li muaj 4 xyoos kiag no. Thaum coj los kaw pab thiab twb tsis tau luaj no.